Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za Afrifam TV aho muri hose turabasuhuje kandi tubifurije amahoro y'Imana. Inkuru tugezeho kuri uyu munsi ni uko Ingabire Victoire yahamagajwe n'urwego rw'ubugenzacyaha. Ingabire Victoire Umuhoza washinze ishyaka rya Dalfa umurinzi ritaremererwa gukorera mu gihugu kugeza ubu yatangaje ko yahamagajwe n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Yabitangaje kuri wa 18 Ukwakira binyuje ku rukuta rwe rwa Twitter. Yagize ati ejo ku wa 19 Ukwakira 2021 saa 3:30 nasabwe kwitaba kuri RIB. Kugeza ubu nta rwego ruremeza aya makuru cyangwa ngo asobanurwe impamvu ihamagazwa rye. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruherutse guta muri yombi abantu 6 bakurikiranwe ibyaha byo gutangaza amakuru y'ibihuha agamije guteza imvururu n'imidugararo muri rubanda. Muri abantu 6 harimo Somana Sylvain wahoze ari umunyamabanga mukuru w'ishyaka FDU inkingi rya Ingabire Victoire mbere y'uko ashinga Dalfa umurinzi. RIB yasobanuye ko ibyaha bakekwaho babikoze mu bihe bitandukanye bifashishije imbuga nkoranyambaga zitandukanye nka YouTube. Ingabire Victoire yafunguwe kwa 15/2018 kubw'imbabazi z'umukuru w'igihugu nyuma yaho akatiwe n'inkiko mu Kuboza 2013 amaze guhamwa n'ibyaha byo kugambanira igihugu agamije kukibuza umudendezo no kureba umutwe w'abagizi ba nabi. Yarekuwe asigaje imyaka 7 ku gifungo cy'imyaka 15 yari yarakatiwe. Akimara gufungurwa Ingabire Victoire kenshi yumvikanye avuga ko nta mbabazi yigeze asaba ndetse ko uko yagiye muri gereza ariko yasohotse. Perezida Kagame ubwo yakiraga indahiro z'abadepite bashya muri 2018 yaburiye Ingabire Victoire ko atitonze yasubira muri gereza. Yagize ati ukajya kubona abantu ngo nge ntabwo nasabye imbabazi, nge ntabwo nasabye imbabazi. Buriya baturekuye kubera igitutu hano ukomeje kubigenderaho uraza kwisanga wasubiyemo. Murakoze mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe kuba tarabikora kandi munadukoresha ku nshuti zanyu. Muraba mukoze cyane turabakunda.